Wih. Oke teman-teman, sekarang kita kasih minyak. Nah, pertama-tama sebelum kita kasih bumbu, kita goreng dulu. Di sini ada ikan gabus. Tuh, jadi. Jadi teman Rizky, untuk suasana malam di Cianjur setelah hujan, nah ini kita lagi ada di perkebunan, pekarangan warga ataupun daerah pertanian. Nah sekarang ini kita lagi memasak hasil buruan kita teman-teman. Untuk malam ini kita tidak dapat reptil ataupun kita tidak dapat apa yang kita tuju, tapi nggak apa-apa. Yang penting kita dapat ikan untuk makan kita malam ini teman-teman. Ini ikan toman ataupun ikan gabus. Oke, bisa di zoom kameramen. Biar nyetel euy. Tuh, itu Kak. Oke, kita goreng biar kering. Karena kita nggak bisa memasak kalau belum kering, rasanya kurang begitu meresap teman-teman. Makanya sebelum kita kasih bumbu, kita goreng dulu. Di Jakarta ya dah, tengah liwat di Jakarta. Di Jakarta katanya guys. Ini anak-anak muda pengen nikah ini.
Sebenarnya. Itu putih dong. Iya, nak beta luhurna doang. Yang taburkan kan atas. Luhurna bae. Panas. Panas itu. Bang, teman Rizky, sekarang ikannya sudah matang. Nah, sekarang mau kita masak, kita kasih bumbu. Ya teman-teman, nah ini kalau di daerah saya namanya baranyai, tapi kalau untuk di kota ini biasa disebut bumbu pindang atau padang ya. Bumbu ini memang bumbu nggak asing dan boleh dicoba di rumah. Nah, jadi teman-teman, kenapa bumbu ini saya goreng dulu, saya kasih minyak dan nantinya saya kasih air. Ini biar meresap ke ikan nanti yang mau kita masak teman-teman. Nah, setelah matang kita kasih air secukupnya. Seperti ini. Oke. Dan ini Royco rasa ayam, rasa kesukaan saya. Semoga dari PT Kaldu Ayam ataupun Royco tahu dan bisa jadi sponsor teman-teman. Kita kasih secukupnya. Kita nggak pelit-pelit ke bumbu teman-teman. Oke. Nah, setelah ini kita tunggu mendidih. Setelah mendidih nanti kita masukkan ikannya ke dalam wajan ini teman-teman. Itu dia belum jam 2 anjing. Dia tuh. Ya kita kasih rempah-rempah juga. Udah serai. Nah, jadi kalau di alam kita nggak usah pusing cari rempah-rempah ataupun bahan untuk kita makan teman-teman. Karena kalau misalkan kita di alam, apapun yang kita temukan itu bisa jadi masakan ataupun makanan buat kita selagi bisa dikonsumsi. Nah, setelah ini kita tunggu mendidih. Dan ini ada ikannya, ikan udang, ikan wader ataupun ikan betik teman-teman. Nah ini juga ada ikan toman, ikan mas, sama ikan tawes teman-teman.
masukin, kita cemplungin ke dalam wajan. Widih. Yang nomor 3 panahnya simpan apa yang gitu. Sudah menerima kontak baru. Apa yang Tuh lihat teman-teman, kalau di daerah sini masih banyak ikan wader ataupun ikan udang, karena di sini masih lestari ataupun masih terjaga. yang juga perempuan gitu. Jadi keburu lipat ke teman ya. Oh, ada. Oke teman-teman, sekarang kita bumbunya udah kita masukkan, ikannya juga udah kita masukkan. Sekarang tinggal kita tunggu matangnya teman-teman. Ayo kita buka paket apa? Bisa tuh. Kapan sudah jam sekarang? Oke teman-teman, ikannya udah matang. Widih. Lunak kita bagian saya. Jadi Bisa alhamdulillah. Ya udah dia Nggak sirupan weh. Rim, daang cuma jadi. Oke teman Rizky, sekarang kita makan. Ini ikan toman atau ikan gabus hasil kita nangkap tadi. Ngapain? Usaha tidak menyakit ya. Ini udang sawah. Gurih rasanya. Ini mangdong kita biar lauknya euy.
Jadi ikan hasil dari alam itu rasanya tetap beda, nggak kayak ikan pasar ataupun ikan dari penangkaran teman-teman. Contohnya seperti ini, rasanya manis, gurih, pokoknya pelem. Kita bakalan bikin gugur utuh. Tayo deh, tayo. Sumpah aing heuh. Adik-adik ini. Kenceng kenal jaya dang sama dia. Dapat kenal aku mengisi ini pangkal. Yang dia itu. Hah? Jangan lo baik tapi dia kurang tadi diili. Loba. Ini dina baju orang. Jangan lupa subrek ya guys ya. Lah saya ngomong lagi cadel. Subrek belok. Tidak, weh. Kita itas. Ini di saung Mang Usuk. Orang saat ini dak jangan malah liwat jam pulang gitu. Berek-berek. Kalau ini si Bahrudin orang Cilogodor. Soalnya nanya. Ngomongnya orang Cianjur. Anak Kang Rohman. Orang Cianjur. Itu bisa apa nih kita ngomong apa ini? Nah, habisin Jan. Ini payan itu ya? Ini payan. Tadi payan. Oh, terus doang. Udah guys, udah habis. Bang, yang lapar kena. Santai enggak mus. Barbuki. Teman Resi, untuk malam ini videonya cukup sampai di sini. Kita lanjut lagi besok. Sebelum ditutup videonya, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe teman-teman. Nah, untuk malam ini kita kenakan ini kameramen saya dan rekan-rekan kita dari Cianjur, anak-anak muda dari Cianjur. Dan semoga ini jadi apresiasi ataupun motivasi. Oke, saya ucapkan terima kasih banyak untuk malam ini. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe teman-teman. Terima kasih.